Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Januwari 3 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí ónorare Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Ónorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Goto giyé de Ogostor 25 tarík óite Mog bagi edde militerir dormiyanot loráiyanor zoriya Mondu town háli ói giyói. Yián noya gorí Mog bagir torfóttu Mondu townor elakar mazé manúic ól gólibolla bóli Mog bagir torfóttu ejazot diyé de héndilla ekkán hóbor neeli aiccé. Lekin manúic gólibolla ejazot diyé de héçe Rohingya ól no, loráir zoriya ze Mog ókkol gór bari félaiyóre giyói de, ítararé gólibolla ejazot diyé de. Héndilla tura tura manúic ól góler de hóbor ó faa giyé. Lekin aij foijjonto honó Rohingya góli de héndilla hóbor faa no za. Bormar mazé Mog ók, militeri ók, zará hókumotor mazé aibó, ítara honóttor mazé Rohingya ólore honó faida no dibó. Rohingya ólor bálai honóttor mazé no saibó. Rohingya ólor zodi honó faida faito mone hoilé, yián nizor átot tuwai lowa foribó. Fottín fottín zodi Rohingya óle fiça hár, Rohingya óle zulum hár, e hotá yián zodi duniyare fúnaile, fúnte fúnte duniya fúnte birokto ói zaibo. Lekin zodi fíriyóre zodi Rohingyar honókiye zodi hámla goijjé de héndilla hóbor zodi neeli aile, fura duniyaiye kúci óibo. Yíayo e mouka aiccé de ibár mazé Mog bagi hátiyar ó gair óite loi, border ól kontrol óite loi, mozbut no óite añára Rohingya ólottún Mogor hélaf zuddó goríbolla toiyar ói zagói foribó. E hotágan fottín fottín huwát asé. Aij foijjonto Rohingyar honó tonzime yátoba honó gurufe yiánor juwabor mazé honó ekkán hotá hoiyé de héndilla fúna no zar. Ó Rohingyar tonzim goródde bái ókkol, onora toiyar ói zon goi. E mouka ibá zaile fore afsús gorá foribó. Arekkán elan óilde, refugee kemottu beca beci gura fuain óite loi nizor zorurotor sis, smart card wagaira añzedde héndilla beca beci hóbor ókkol Miyo TV r mazé aiyér. Gura fuaindor maa baf ólore hoiyúm de, onora onorar fuaindore hefazot gorón. Ar zará smart card añzai felón, onorare hoiyúm de, onorar smart card hóde híyan sóli rakón. Fura Rohingyare zará refugee kemor mazé asó, onora bekkúnore hétab gorí hoiyúm de, onorar fuain suain, onorar smart card, héndilla zorurotor saman ókkol onora onora hefazot gorí rakón. Aziya Bangladecor refugee kemot Rohingyar maiyafuain, morotfuain, bura manúic, gura fuain óite loi bekkúne miliyóre bota dóri dóri uggúa awaz tuillé. E awaz ibár mazé hoiyé de ki bóli hoilé, e 2025 sal ibár mazé añáráre añárár dec Arkanor mazé zaibolla modot goró. Añára Rohingya boniyóre Bangladec refugee kemor mazé refugee boniyóre ar táito no sai. Añárattún dec asé, zaga asé. Añára añárár decor mazé añárár decóitta hók loi, nizor nationality loiyóre añára Arkanor mazé zaito sai. Ó duniyar lidar ókkol, añáráre modot goró, añáráre nizor wotonor mazé zaibolla rasta bair gorí do. Héndilla hoi hoiyóre awaz diyóre uggúa duniyattú modot wagaira sar.